rau tag nrho tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws. Kuv yog Txiaj Lauj niam Tswv Kaub Lis, sawv cev ntawm niam txiv Txoj Lwm tshav no. Hnub no kuv kuj zoo siab yuav los muab Vajtswv tej lus cawm neeg txoj sia uas yog phau Vaj Lug Kub Qub ntawm phau ntawv Nkauj Qhuas Vajtswv los nyeem khaws cia rau hauv niam txiv Txoj Lwm rau peb sawv daws tau mloog thiab tau kawm. Kuv cia siab hais tias nws yuav yog ib co lus qhuab qhia muaj nuj nqes thiab yuav pab tau rau peb cov uas xav paub txog Vajtswv, kom peb muaj kev cia siab thiab kev xyiv fab hais tias peb yog Vajtswv cov me nyuam, thiab nws hlub peb, nws tsis tso peb tseg li. Nws yeej niaj hnub tso kwm saib xyuas peb tsis tu ncua. Es ua tsaug ntau rau koj lub caij nyoog los koom peb. Nkauj Qhuas Vajtswv tshooj 19. Vajtswv tsim txhua yam tsav. Nruab ntug qhia Vajtswv lub hwj chim rau neeg pom, thiab qhia Vajtswv tes hauj lwm rau neeg paub. Lub ntuj niaj hnub qhia tej ntawd ib hnub dhau ib hnub, niaj hmo qhia ib hmo dhau ib hmo. Tej ntawd tsis ua lus hais lossis ua suab nrov qhia yus hnov, tiam sis lawv lub moo nrov ncha mus thoob ntiaj teb. Lawv tej xov nrov ncha mus txog qab ntuj kawg. Nruab ntug yog qhov chaw Vajtswv ua rau lub hnub nyob. Thaum sawv ntxov lub hnub tawm tuaj yam nkaus li tus nraug vauv zoo siab tawm plaws hauv rooj tshoob los, thiab yam nkaus li tus neeg phwb tes tsog sib tw khiav. Lub hnub tawm ib sab ntuj khiav mus xaus nkaus rau ib sab ntuj, tsis muaj ib yam dab tsi twg thaiv tau nws tej duab tshav. Tus Tswv txoj cai. Tus Tswv txoj cai tsim txiaj heev, muaj peev xwm txhawb tus neeg qaug zog rov muaj zog ncha. Tus Tswv tej lus sam hwm yog tej uas cia siab tau thiab ua rau tus muaj tswv yim tsawg txawj ntse tuaj. Tus Tswv tej kev cai yog tej ncaj ncees. Tej neeg uas coj raws nraim li lawv ua neej nyob kaj siab lug. Tus Tswv tej lus sam hwm puav leej yog tej lus tseeb, tej lus ntawd ua rau neeg paub qab hau. Txoj kev hwm tus Tswv yog txoj zoo, thiab yog ruaj khov kho mus ib txhis. Tus Tswv tej cai yeej ncaj ncees thiab ua raws qhov tseeb. Tej lus ntawd muaj nqis dua li tseem kub thiab qab zib tshaj tej zib ntab. Tej lus ntawd ua rau kuv tus uas yog koj tus tub qhe txawj ntse. Kuv tau nqi zog twb yog vim kuv coj raws li tej lus ntawd. Tsis muaj ib tug neeg twg nws xav pom nws qhov txhaum. Tus Tswv e, thov koj zam txim kuv tej kev txhaum uas kuv xav tsis pom. Thov pab kom kuv tsis txhob ua tej kev txhaum uas kuv txhob txwm nqis muag nti mus ua. Thov tsis txhob pub tej no kav kuv, kuv thiaj yuav ua tau neeg zoo kawg nkaus thiab dim tej kev txhaum. Tus Tswv e, koj yog kuv qhov chaw nkaum thiab yog kuv tus cawmseej. Thov kom tej lus kuv hais thiab tej uas kuv xav hauv nruab siab yog tej uas haum koj siab. Tshooj 20. Vajtswv pub vaj ntxwv yeej hlo yeeb ncuab. Thov tus Tswv pab koj thaum koj raug kev txom nyem. Thov peb yawg koob Yakhauj tus uas vaj ntxwv thaiv nti koj. Thov Vajtswv tus uas nyob saum lub tuam tsev cawm koj. Thov Vajtswv tus uas nyob saum lub roob Xi-oos txhawb koj lub zog. Thov nws lees yuav tej uas koj coj tuaj pub rau nws, thiab zoo siab rau tej tsiaj uas koj tua hlawv pub rau nws. Thov nws pub tej uas koj lub siab ntshaw rau koj, kom koj yuav ua tau tej uas koj npaj tseg tiav log. Peb yuav qw zoo siab hlo vim koj twb kov yeej tej yeeb ncuab lawm. Peb yuav zoo siab npuaj teg ntxhias qhuas peb tus Vajtswv, rau qhov koj twb muaj yeej lawm. Thov tus Tswv pub txhua yam rau koj raws li koj thov. Nim no kuv paub hais tias tus Tswv pub tus uas nws xaiv ua vaj ntxwv muaj yeej lawm. Nws nyob saum ntuj ceeb tsheej uas yog nws lub chaw nyob. teb ntua tus vaj ntxwv ntawd tej lus thov, thiab nws lub zog nchav pab Vajtswv kov yeej hlo yeeb ncuab, muaj qee leej neeg cia siab rau lawv tej tsheb hlau thiab muaj qee leej cia siab rau lawv tej nees, tiam sis peb cia siab rau tus Tswv uas yog peb tus Vajtswv lub hwj chim. Cov neeg ntawd yuav dawm rawv thiab ntog, tiam sis peb yuav sawv tsees nyob khov kho. Tus Tswv e, thov koj pub vaj ntxwv muaj yeej, thiab thaum peb tsa ncauj thov koj, thov koj pab peb.